Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл цы поликлиникӕ кусы, уый пайда кӕны ног технологон фӕрӕзтӕй. Зӕгъӕм, ӕрӕджы райдыдтой цӕттӕ кӕнын дӕндӕгтӕ дзӕбӕхгӕнӕн пастӕ. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй уый дӕтты дзуапп медицинон къабазы ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн. Ныры онг дзы пайда кӕнынц поликлиникӕйы пациентты фылдӕр хай. Ӕнӕниздзинадӕн цы ахъаз у ацы пастӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр базыдта ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Дамбегты Астемырӕн йӕ дӕндӕгтӕ рагӕй риссынц. Цавӕр низ ын у, уый йӕ бон базонын нӕ уыд. Ныртӕккӕ нӕлгоймаг ӕрбацыд, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл цы поликлиникӕ байгом, уырдӕм. Йӕхӕдӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы поликлиникӕ ӕххӕст у ног технологон фӕрӕзтӕй. Ныфс ӕй ис, ацы бынаты ӕмбӕлгӕ ӕххуыс кӕй райсдзӕн, уымӕй. Дӕндӕгтӕ ба гӕнгӕнцӕ дзӕбӕх ма сӕ кӕнунцӕ, ма си Хуцауи исаразуӕд. Нуртӕккӕ рауагътонцӕ паста, еухан хуарз паста, ма дууӕ хатти бонӕ еумӕ ку пользоваться кӕнай, уӕд адӕймагӕн ӕ дӕндӕгутӕ уодзӕнцӕ берӕ рӕстӕги фагӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл цы поликлиникӕ кусы, уым ныртӕккӕ архайынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон бынӕтты ахуыргӕндтӕ ӕмӕ студенттӕ. Университеты стоматологи ӕмӕ фармацийы факультеты рауагъдонтӕ та дзы бӕрзонддӕр кӕнынц сӕ дӕсныйад. Уыимӕ ма пайда кӕнынц ног гӕнӕнтӕй дӕр. Дӕндӕгты дохтыртӕ рынчынӕн йӕ низмӕ гӕсгӕ дӕр бацӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд хос. Создана из компонентов, которые специально предназначены для лечения такого заболевания, как гингивит. Как я сказал, она снимает воспалительные отеки, способствует снижению патогенности микрофлоры полости рта. Дохтыртӕ сӕхӕдӕг рынчынтӕн цы хос цӕттӕ кӕнынц, уый хорз ахъаз у алы адӕймагӕн дӕр. Дӕндӕгтӕ дзӕбӕхгӕнӕн пастӕ ӕххуыс у алыхуызон низты ныхмӕ. Пайда дзы кӕнынц куыд профилактикон хос, афтӕ дӕр. Архайӕм проект создания малой инновационной производственной лаборатории по производству индивидуальных зубных паст. Ӕмӕ уыцы проектмӕ гӕсгӕ аразӕм алы адӕймагӕн дӕр йӕхи низмӕ гӕсгӕ, стӕй йӕ ӕзтӕм гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи дзӕбӕхгӕнӕн, дӕндӕгтӕ дзӕбӕхгӕнӕн пастӕ. Поликлиникӕйы лабораторийы кусджытӕ ныртӕккӕ архайынц ацы проект адӕмы рӕгъмӕ рахӕссыныл. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты стоматологи ӕмӕ фармацийы деканы хӕдивӕг Царахаты Ларисӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ацы пастӕйы сконды цы хостӕй спайда кӕнынц, уыдон стыр ахъаз сты адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн. Рабочая группа в составе студентов. Студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты хъӕппӕрисӕй ныртӕккӕ бӕстонӕй кусӕм дӕндӕгтӕ дзӕбӕхгӕнӕн пастӕйыл. Бацархайдтам, цӕмӕй ацы дӕндӕгты пастӕ ахъаз уа адӕмы ӕнӕниздзинадӕн. Ныртӕккӕ ацы поликлиникӕмӕ йӕ бон ӕрбацӕуын у алы адӕймагӕн дӕр. Дохтыр ӕркӕсдзӕн рынчынмӕ, цӕмӕй йын йе нӕниздзинады уавӕр бамбара, уый тыххӕй. Чысыл фӕстӕдӕр та йын рафысдзӕн хостӕ. Ныры онг уыцы ӕппӕт лӕггӕдтӕ сты лӕвар. Уазиты Зӕлинӕ, Къутӕрты Аидӕ, Тебиаты Аслан. Ахӕм хабӕрттӕ.